Syekh Hasanul Basri, nyan. Syekh Hasanul Basri, nyan gobnyan salah sidroe tabi' ureuëng ikot sahabat Rasulullah. Syekh Hasanul Basri pernah neumudeb deungon Saidina Ali. Bahkan pernah meurumpok-meurumpok deungon Saidina Ali, ureuëng awai that gobnyan. Ha? Jadi, Saidina Ali bak saboh uroe neujak u nanggroe Basrah. Jinoe Basrah, ikan keu Basrah. Trok keunan bak saboh masjid, ban neukalon ureuëng teungoh menceritakan cerita-cerita ureuëng-ureuëng awai tu. Cerita bah ulama geuseutôb lé Saidina Ali. Ho. Ya, bék na ilée nyang peugah bam sidroe. Geubeudôh Saidina Ali neujak keudeh bak Syekh Hasanul Basri neujak. Nyoe lôn teumanyong bak gata. Meunyoe jeuet tajaweueb, lanjutkan cerita. Apabila hanjeuet tajaweueb, gata lôn tôb lagée ureuëng nyoe. Hanjeuet lé. Hanjeuet lé seumeubeuet dan hanjeuet lé peugah haba meunan lah. Bak Saidina Ali meulimpah le hadiah nyang geumé. Hai Saidina Ali, Amirul Mukminin, raja, hai Saidina, le geumé hadiah. Cit deuh laju. Sajan Saidina Ali kok le hadiah. Neutanyong lé Saidina Ali. Nyoe lôn tanyong bak gata, Hasanul Basri, dua macam. Raja agama peue teuma? Raja agama adalah warak. Makna warak, peulihara droe, bék roh tapajoh nyang hareuem ataupun nyang syubhat. Nyang keudua, peue teuma? Nyang keudua, tukang panco agama, peue teuma? Tamak, loba. Nyan ka beutôi gata, keunoe duek. Jadi, geuneuk uji lé Saidina Ali, geuneuk tanyong, geuneuk eu kiban, ék geupeupleu lé Hasanul Basri sabab hadiah sajan kupleu. Nyan Syekh Hasanul Basri. Nyang peureulée lôn peugah, sipu teuk, cuma nyan lôn hikayah tentang kecerdasan dan saleh zuhud Hasanul Basri. Gobnyan, Syekh Hasanul Basri radhiyallahu anhu, pertama gobnyan adalah po mazhab cit. Di antara mazhab 12, termasuk Syekh Hasanul Basri nyan po mazhab. Nyang populer itu ada pun mazhab kan peuet boh. Imam Hanafi, Imam Maliki, Imam Syafi'i, Imam Hambali. Mazhab le. Daud Zahiri nyan mazhab. Kemudian Syekh Hasanul Basri nyan mazhab. Abu Lais bin Sa'id mazhab, po mazhab. Kemudian Imam Auza'i, Imam Nakha'i, Ibnu Abbas, nyan mandum mazhab. Cuman nyang populer peuet boh mazhab. Gobnyan walaupun sangat alim, tapi Syekh Hasanul Basri nyan adalah jago meukat. Meukat jago that nyan. Di sampéng jago that meukat, geuwasiet bak aneuk geuh. Geuwasiet bak aneuk, hai aneuk meutuwah, dua boh na agam nyan. Na peue-peue lôn wasiet bak gata, masalah ileumé dagang. Teukeudi maté-maté lôn, gata tameukat lagée biasa aju tamita raseuki. Bék sampai gata jeuet keu ureuëng nyang meuminta-minta. Karena tanyoe meunyoe ureuëng nyang meuminta-minta kan hana gét. Ya, jadi dum Syekh Hasan Basri nyang krak ulama, geuwasiet aneuk geuminta raseuki. Ya, kan? Hanjeuet sukses dagang gata singoh teukeudi maté lôn. Peurtama, gata bék tatunggée-tunggée utang teukeudi tameukat. Bék tajak keumutip masalah utang. Nyang keudua, gata watée tameukat bék keunong uroe. Nyan meunyoe ingin sukses. Nyan tok lôn wasiet keu gata. Nyang gok mandua boh aneuk nyang gok gét, gét ayah, gét. Peurtama, bék keumutip utang, bék tunggée-tunggée utang bak gob. Nyang keudua, bék keunong uroe. Sesudah wafat Syekh Hasan Al-Basri, ha, berapa bulan kemudian, peurumoh Syekh Hasan Al-Basri geujak saweue aneuk geuh mandua boh. Geujak phon bak si A geujak. Bak aneuk nyang keuphon. Ban geukalon aneuk nyang keuphon, bangkrot dagang jih. Bangkrot. Soh. Watée phon meukat sama-sama ngon adék bunoe, sadum barang dan peunoh barang, full barang. Geutanyong lé mak aneuk miet nyan peurumoh Syekh Hasan Basri, "Hai nyak, Peue jeuet bangkrut gata? Padahai barang kon full watèe phôn tameukat. Mak, ilôn lôn patéh wasiat ayah. Peue ta wasiat, dua boh wasiat watèe sigohlom meuninggai. Teukeudi maté-maté lôn hai aneuk, meunyoe ingin sukses gata tadagang, patéh haba-haba lôn dua boh. Pertama, bèk keumutip utang, bèk tunggè-tunggè utang. Nyang keudua, bèk keunong mata uroe. Jadi ilôn lôn utang ka hana lakèe-lakèe. Hana lôn lakèe-lakèe ilôn. Hana lôn jak keumutip. Nyang keudua ilôn ho nyang lôn jak, lôn mè payong. Lôn jak meukat. Hana tom keunong lôn mata uroe. Teuma nyang inti bangkrot lôn gara-gara hana lakèe utang. Lheueh utang hana lakèe, preh bayeue, bayeue pitan ka bangkrot. Oh, meunan wasiat lé ayah nyoe. Oh, man sedih that lagèe nyoe. Kan, kheun peurumoh Syekh Basri. Kemudian, geubeudôh gobnyan, geujak saweue aneuk saboh teuk. Adoe daripada si bangkrot nyan. Trok, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Hai nyak, di gata maju that lagoe tameukat. Nyoe ka full barang leubeh daripada nyang kana. Dua got sép got. Pokok jih gata ka berhasil nyoe, peue ta rahsia tameukat?" "Ilôn mak, lôn patéh amanah ayah jameun geuwasiet dua macam keu lôn." "Dua macam cit geuwasiet gata, ayo. Peue ta geuwasiet?" "Phôn geupeugah lé ayah, teukeudi maté-maté lôn ureueng gata beutameukat cit untuk mita raseuki. Tapi lôn amanah dua boh. Peurtama, gata bèk tatunggè-tunggè utang bak gob watèe tameukat. Bèk keumutip utang. Sehingga lôn hana lôn putang, lôn peubloe tunai mandum." Bèk na tunggè utang ni, bah. Keu apa lo kheun peurumoh Syekh Basri. Nyoe cerdas nyoe sang pikiran ni. Geupeugah lé ayah awai, watèe meukat han geubi teumunggè utang. Han geubi jak kutip utang. Sehingga lôn hana lôn putang. Lôn peubloe tunai. Padahai tunggè utang mah hana utang sineuk pih. Oh. Nyang keudua, latih-latih peurumoh Syekh Hasan Basri bunoe, latih mak namiet bunoe. Saban cit ngon wasiat bunoe, man cara amai laén. Ha? Kemudian nyang keudua, putra aneuk. Nyang keudua geupeugah lé ayah, meunyoe ka meukat lé aneuk singoh watèe maté lôn, bèk keunong mata uroe. Nyan kunci berhasil. Sehingga lôn lheueh wirid suboh, lôn beurangkat. Lôn woe lheueh seumayang maghrib. Hantom keunong lôn mata uroe. Nyan latih. Rupanya menurut cara tafsir. Nyang keujeuet iji bahasa ureueng tasawuf, beubeutôi cara tafsir, bèk tafsir lé geutanyoe nyoe kiban galak droe teuh. Maka lagèe nyoe konflik neukalon. Gob nyang peugah, tanyoe tafsir, maka meupeugah macam keu gob. Gob nyang peugah, ya tanyoe bak gob nyan. Putra nyang peugah nyan. Uroe nyoe seubalek takalon keujadian di lapangan dum. Maka teujadi kontroversi di mana-mana tanyoe. Sabé keudroe-droe teuh. Lôn nyang peugah, gob nyang tafsir. Hai tanyong bak lôn teuh. Sangkira tanyong bak lôn keucukup mangat lôn jaweueb. Mi peugah teuh lôn gini, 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 pane Teungku Jamal nyan gini begitu, lagèe peugah keu lôn jameun lé teuh ka likot sesat ni. Bak lôn pih han teuja ya tanyong. Ya lapor bak abu nyoe, bak abu jéh, ya lapor lôn sesat. Lôn seumeubeuet insan kamel, poh 2 malam, padahai lôn meunyo lôn jak tho, poh 10 ka teungeut lôn. Pajan pih seumeubeuet. Watèe tinggai di Bidok, lôn pernah urui beukat mulan bak lôn poh 4 malam lôn dem. Hana leubeh masa minggu, lôn pulang awak nyoe. Sampai suboh. Nyan ban. Jadi, nyoe kan di antaranya bahasa ureueng sufi. Syekh Hasan Basri cukup keuramat ureueng sufi that-that. Nyan ban cara geuwasiet bak aneuk. Peurtama, gata bèk meunyo tameukat singoh bèk tatunggè-tunggè utang bak gob, bèk tajak keumutip. Lé aneuk nyang geuphôn ditafsir ju lagèe lahé jih, maka meuramah jih. Ka keuh putang jih, putang lé putang, na tunggè-tunggè. Nyan keubeue-keubeue tapeubloe ju siuroe lhèe boh saboh pangkai bangkrot. Mandum mutah gob, mak hana lakèe-lakèe. Teukeudi meutalakèe mantong singa jaweueb nyan. Hai peue na utang baroesa? Singa. Tajak lom talakèe. Singa raya. Ataupun rusa. Rusa raya. Apa tu nak cok? Kan? Nyang keujeuet, nyan kecerdasan bahasa sufi. Nyang keujeuet, sufi nyoe kon jilet-jilet ureueng. Kon jilet-jilet. Ya, nyang keumpat kan? Ya, nyan neuingat seujarah nyan beugét that-that. Bah, lôn ulang sigoe teuk untuk neuingat. Nyoe hana lôn syareh lé, lôn peugah lagèe lahé aju. Lé Syekh Hasan Al-Basri geuwasiet bak aneuk, "Hai aneuk, teukeudi maté-maté lôn, gata tameukat cit mandua teuh. Untuk mita raseuki, bék jeuet ureuëng nyang meulakée-lakée bak gob hana göt. Dan teukeudi maté lôn singoh tameukat di gata dua macam tapatéh haba lôn. Bék kumutip utang. Bék tunggée-tunggée utang bak gob. Nyang keudua bék keunong uroe. Lé aneuëk keuh phon itafsirkan laju lagée lahé jih. Utang laju bék tunggée. Nyang keudua jih hôi jai bék payong, gulam-gulam payong keudroe. Até ka meukat gulam payong. Lé aneuëk saboh teuk cara tafsir jih bék tunggée utang, berarti muphom jih bék utang ju phon kon, padahai teumé tunggée. Kemudian bék keunong uroe, ijak lheueh wirid suboh, iwoe lheueh wirid maghrib. Hana keunong uroe jih meukat. Nyan nyang berhasil. Ha? Nyan banyak jeuet. Bahasa ureuëng nyan meunyoe tatafsir jeuet bak lalak droe teuh ramah. Iya. Nyang keempat ke?